Novuga yuko umugambi w'ama gilets usanzwe nkuko biri mu itegeko code routier risanzwe rigenga abantu bunguruza abantu n'ibintu, biremewe yuko umuntu yambara akajabitugu bita gilet kugira ngo yerekane ico akora, yerekane yuko akazi akora ari ako kunguruza abantu n'ibintu akoresheje ipikipiki, uburyo ingenzi ishobora kubona ati ujya muntu akora akano kazi, ujya nawe n'umuntu ariko aritemberera sinirwe ndamugora. Ajyanye iyo uyambaye kutariko, code routier n'ubundi kandi yasubiye kavuga yuko mu gitabo cyo guca amande, iyo umuntu atambaye i gilet canke yayishize mu mufuko canke yayambitse rétroviseur, bamuca amande y'20,000 igipolisi. Noca mvuga rero yuko bajyanye babikora, umunsi babafashe ariyo mande bazobaca. Akamaro nuko nk'abantu tusa dusanzwe duserukira, iyo dushobora natwe kubamenya canke n'abo mu ntwaro bakabamenya iyo barenganye, biradufasha cyane. Nuvuga no mu by'umutekano w'ibarabara, ari nk'uwivye canke uwugonze umuntu, ashobora kuvuga ati ujya muntu agonze umuntu n'umumotare, canke iyo umuntu yivye n'umumotari, mbere n'irya nimero dushira kuri gilet yayibonye akayitwereka, tugaheza tukaraba iyo nimero ya gilet, plaque, vyari biri kumwe, tugashobora kumenya uwo muntu yakoze ivyo bintu vyoroshe. Abatazifise canke abatazambara baba bariko badusubiza inyuma mu mugambi, kuko mu minsi tugira turabe ibihano dufata ruhasha, kuko iyo umwe ayambaye uwundi ntayambare, urumva uwo wundi atayambaye azoba ariko akora uwo mwuga kandi adashaka kuyerekana yuko ari umumotari. Urumva ari uwo muntu nawe aba ateye amakenga, ashaka gukora umwuga adashaka kwerekana yuko turi kumwe. Akagohe tubavunira asa kandi ni uko utijije i gilet ni nk'uko uba utijije plaque. Ivyo navyo ntibabitiza mu mategeko y'ibarabara, gisigura yuko nk'ubu ubona gutijije i gilet, nayo iyo gilet isanzwe yanditswe ku moto y'iwanje, ushobora gukora nk'amakosa, bagaca baraba za nimero za gilet, bagaca baza kugufata wowe wayitije kandi atari wowe wakoze amakosa. Vyoba vyiza rero umuntu atayitije ngo ayihe uwundi muntu, ahubwo uwundi muntu nawe yogura iyiwe, bagaheza bakayimwandikako. Na makete yimeje gusohoka, ntibazokwandika ko amotabu, bazokwandika ko ari collectif y'amasosiyasiyo y'abunguruza abantu n'ibintu ku mapikipiki. Novuga yuko ubwa mbere hari amashirahamwe menshi kandi yemewe n'ubushikiranganji rwego rw'igihugu, amotadeki, amotabu, amodese, abo bose rero bagiye gutanga ama gilets, wasanga bagenda gutanga ama gilets ya motabu, ama gilets atandukanye. Mbere iyo gilet ugasanga uyikoresha Igitega ntishobora gukora nk'ibujumbura canke mu yindi ntara iyo bishitse ukunguruza. Mugabo novuga yuko ubunye i gilet ihari ni gilet imwe, kandi ubunye novuga yuko hariho ishirahamwe wasanga ryadugije igiciro iyindi ryamanuye, mugabo baragiye ngo barumvikana, baca bayishira mbere ku giciro kibayabaye 20,000, kuko izindi zahora zigwa 30,000. Cyane cyane abakiriya ikintu tubasaba nuko boza bariyunguruza kuri barya abantu bambaye burya butugu i gilet, kuko iyo biyunguruje ku muntu natwe tudashobora kuba tuzi, biratugora. Iyo bagize ikibazo baje kutubwira ko ari umumotari, ugasanga biragoranye. Ariko iyo biyunguruje n'umuntu ariko yerekana ko uwo mwuga ukora, ikibazo coba hagati y'umumotari n'umupasaje, yokwegera uburongozi bw'ishirahamwe bugaca bugiheza bukagitorera umuti vyoroshe.